Teka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru vy'imboneshakure ya Hejuru TV. Amanyanga y'abategetsi bo muri Obuha ariko arafata iyindi sura, bariko baranyaga parisera z'abanyagihugu, ariko noneho bihejeje kuba mu kanya gatoyi n'agahomera bunwa. Ubu noneho abo bategetsi ba Obuha bashitse kuri iyo parisere bitwaje abapolisi, abasirikare n'abamenyesha makuru, ngiriro ngo n'iterabwoba rikomeye cane ku muryango witwa Kabwa. Muti vyagenze gute? Haraheze iminsi ibiri King Burundi ku rubuga rwe rwa Facebook yanditse ko hari abategetsi bo mu kigo ca leta Obuha kijejwe inyubako bariko bakora amanyanga yo kwihagira no kunyaga amaparasera y'abanyagihugu mu gisagara ca Bujumbura. Uno musi rero abo bategetsi ba Obuha bariko bagerageza no kwihagira iyo parisera y'umunyagihugu muri quartier Rohero, zone Rohero, neza na neza kuri Boulevard de l'Iprona, Avenue de la Solidarité, musi gato ya kaminuza y'u Burundi. Uwunyagwa akaba ari umuryango witwa Kabwa. Nkuko rero King Burundi abivuga, abikesha amasoko yiwe ari mu bakozi ba Obuha, bamenyesha ko bamaze kumenya ko uwo mugambi wateguwe n'umuyobozi mukuru wa Obuha, Dr. Engineer Lieutenant Colonel Unidas Ntibigira, batikanije na Engineer Prote Manirakiza asanzwe ari komiseri wa Obuha mu gisagara ca Bujumbura. King Burundi rero muri iyo nkuru yanditse imbere yuko tubagezaho amakuru mashasha kuri iyo dosiye, yavuze ko bamwe mu bakozi ba Obuha bakaba baramuyagiye ko abo bategetsi babiri ba Obuha bariko bakora amanyanga yo kwihagira amaparasera y'abanyagihugu mu gisagara ca Bujumbura. Umugambi rero mu kuwukora ngo baraba hari ikibanza kinini muri paraseri zitiye, bakakubwira ko ico kibanza gisubiye mu minwe ya leta, kandi baba bashaka guca badandaza ico kibanza bonyene canke bakagiha abandi. Muri ico gihe rero udakerebutse iyo paraseri barayigutwara, naho uba ufise impapuro zikwiye nk'uwo muryango wa Kabwa, kuko bakubwira itegeko ryavuye hejuru ugaca ugira ubwoba. Kenshi rero umuyobozi mukuru wa Obuha ngo arakoresha n'iterabwoba, akazana abasoda n'abapolisi benshi kubera asanzwe ari n'intwazagabo. Abakozi muri Obuha rero babandanije babwira King Burundi bagira bati, muri ino minsi umuyobozi mukuru Unidas afatikanije na Prote bariko bashaka kunyaga parisera y'umunyagihugu muri quartier Rohero hafi ya kaminuza y'u Burundi. Gutwara amaze no kumenya ukuntu babiteguye, kuko nka Prote amaze iminsi aja kubomagura urupangu rw'iyo parisere na portaye yarayikuye ko agenda yitwaye, canke ico bita destruction méchante. Ivyo bakorera ntibizwi muri Obuha, ntibizwi ko hari n'ubundi mutegetsi wo hejuru ari inyuma yavyo, ariko rero bakaba ngo bashaka no kubishira ahabona kugira ngo bimenyekane, kuko ubwo busuma bw'amaparasera bariko babukorera henshi. Ico gihe rero niko iyo nkuru ya King Burundi ku rubuga rwe Facebook yavuga, ariko kandi n'amakuru mashasha tubazaniye kuri iyo dosiye. Ubu rero aho bigeze nuko hari abategetsi ba Obuha bashitse kuri iyo pariseri bitwaje abapolisi, barekejwe n'abasirikare hamwe n'abamenyesha makuru, ariko ngo ryari iterabwoba rikomeye cane. Kw'igenekezo ry'uno musi ku itariki ya 6/2025, abategetsi babiri b'ikigo Obuha office twavuze bari kw'isonga ryo kunyaga amaparasera y'abanyagihugu, bishitse kuri pariseri iri muri quartier Rohero. Dr. Engineer Lieutenant Colonel Unidas Ntibigira na Engineer Prote Manirakiza bashitse baherekejwe n'abapolisi benshi hamwe n'abasirikare, harimwo n'abamenyesha makuru ba RTNB, radio na televiziyo vy'igihugu c'u Burundi. Bahashitse rero ico bakoze kwabaye gutanga ikiganiro kuri abo bamenyesha makuru bari bajanye, menyesha ko umuryango w'iyo parasera ubwo n'abasigwa ba Kabwa bagararije ku mategeko wahawe, ariyo mpamvu iyo parasera itegerezwa gusubira muri leta. Rero navyo bikaba vyamirizwa n'abanyagihugu harimwo n'abakozi ba Obuha bemeza ko ari umugambi wateguwe wo kunyaga iyo parasera. Twashoboye no kumenya ko abo bategetsi ba Obuha bagiye bitwaje abamenyesha makuru kugira ngo bishigikire bongere berekane ko amakuru yashikirijwe n'uwo King Burundi ari ibinyoma. Nk'uko rero mu bakozi ba Obuha harimwo bamwe bariko barabisigura, nk'uko rero mu bakozi ba Obuha akaba yagize ati, bamaze kubona ko mu bishize ahabona barabuze amahoro baramaramara, ubu rero baciye bahitana abamenyesha makuru kugira ngo bishigikire berekane ko ibibavugwa ko mu nkuru batanze ari ikinyoma. Ibi bintu rero birimwo
n'abandi bategetsi bo hejuru binyegeje inyuma. Gushika ubu rero turacatoza kugira ngo tumenye n'abandi bategetsi binyegeje inyuma y'uwo mugambi, kuko nk'uko twabishikirije hari n'abanyagihugu benshi bamaze no kunyaga amaparaseri yabo mu gisagara ca Bujumbura. Muri ubwo buryo bikarangira ayo maparaseri rero yigaruriwe n'abo bategetsi bakayagurisha. Ni inkuru rero tuzoguma tunakurikirana tunayibashikirize uko bizoja biragenda biba vyose. Yandi makuru rero ahari aravuga ko abasoda b'u Burundi bari kugwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ko bamaze amezi 7 badahembwa. Umwe muri abo basirikare b'u Burundi rero bakaba bararungitswe muri Nord Kivu kurwana na M23, yanditse agira ati gusura raba usubira uvugira abasirikare bari mu gihugu ca Kongo abajeshi b'u Burundi agahembo bahora bahabwa karamaze amezi agera ku ndwi karahagaze. Iyo bishitse rero kikora ku gahogo baca bakuronka nk'ukwezi kumwe. Uyu musirikare avuga kandi ko inyuma y'amezi menshi batagwana abasoda b'u Burundi basubiye kuja ku rugamba muri ino misi. Aravuga ko mu ntambara yabereye muri teritwari ya Masisi mu ndwi iheze abasoda b'u Burundi bari barimwo muri iyo ntambara rero umuhari wa M23 warigaruriye umurwa mukuru w'iyo teritwari. Bisa nk'uko Masisi yose ubu iri mu minwe ya M23 ku ruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abafatikanije harimo SADC, Wazalendo, FDLR, u Burundi hamwe n'iyindi. Intambara bari bayisizemwo inguvu nyinshi n'ibigwanisho bikomeye, ariko rero birangira bahahunze. M23 rero irahafata kugeza n'uyu mwanya ntibiramenyekana ko hari abasoda b'u Burundi boba barasize ubuzima. Naho rero abasoda badahembwa biravugwa ko Tshisekedi aherutse kuzana amahera menshi mu Burundi, kuko kuwa 22 ukwezi guheze kwa Kigarama 2024 Perezida Tshisekedi yari i Bujumbura amaze kubonana na Perezida Ndayishimiye mw'ibanga ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Aravuga ko Perezida Felix Tshisekedi yaraje gusaba ko abasoda b'u Burundi basubira kugwana. Yoba rero yaranasavye n'iyongerezwa ry'ingabo z'u Burundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Haravuzwe ko Tshisekedi yaje azanye amavarizi y'amahera barahawe Perezida Ndayishimiye agaca ajanwa mu modoka ireberera umukuru w'igihugu. Kugeza ubu rero Burundi bukaba bufise batayo zishika kuri 14 muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Batayo Tafoka ya 19 iriko ritegura no kugenda. Ubu rero ngo hariko n'ihangiro ryo gushika ku gitigiri c'abasoda 20,000 ba FDNB muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Kugeza ubu rero igifungo cose ku mafaranga Perezida Tshisekedi akaba agura abo basoda ya Perezida Ndayishimiye ku rubuga. N'abasoda b'u Burundi rero bakaba batwara abagenzi babo ba FARDC kugenda mu Rwanda mwebwe mwapatanye intambara. Bageza ko mu Burundi rero ariko amadolari 5,000 mu gihe umusoda wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahembwa $100 ku kwezi. Amafaranga y'abasoda b'u Burundi ntayo baronka. Burundi rero bakaba babandanya no kwidoga ko bari mu ntambara itari iyabo, batumva baridoga ko baswe bonyene n'amatelefone bakabaho batazi amakuru y'ababo. Ibi rero ntivyumvikana kuko abandi basoda bose bagwana muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo ndetse n'abasoda ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyene batunga n'amatelefone atankomanzi. Iruhande y'ivyo bibazo ubu rero akaba hiyongerako no kumara amezi 7 bose badahembwa, ariko rero baratabaza bikomeye cane. Hari inkuru rero yanditswe na Pacifique inahazwe ku rubuga rwe rwa Facebook y'uwitwa Colonel Rondas Atungimana batazira mu Poro, ndetse ariko araziriki kugeza ubu yoba amerewe gute. Kuva rero asohorwa ibohero rikuru rya Mpimba kuwa 22 kwezi kw'icumi 2024, Colonel Rondas Atungimana batazira mu Poro acafungiwe mu gasho k'iperereza i Bujumbura. Kuva asohorwa ibohero hari amakuru menshi yagiye ahabona. CNDH iraremerwa iremera kujana n'umwe mu baryango ba Mporo baramubona muri SNL muri Munyonyo 2024. Rero yoba yaraboneka ko atamerewe neza ariko ntiyashobora no kuvuga ibyamushikiye. Kuva ubwo rero amezi 2 akabagira kwiratake kandi gakuru ka Mporo. Abandi rero bari barakuwe mu Mpimba bajana muri documentation, nayo bahavuye basubizwa mu mabohero, ariko Mporo rero yakaba yaragumijwe mw'iperereza. None ariko araziriki ubwo bubasha bwuva he bwo gukura umuntu mu minwe y'ubutungane canke aparika agasubizwa kwarapeje muri documentation. Ati turasubiye gusaba CNDH akora akazi kayo, umuco uboneka ku kibazo ca CNDH irakwiye no gukora bimwe biboneka ku kibazo c'abantu bakurwa mu bohero bagasubizwa muri SNL harimwo n'ababa baramaze gucibwa imanza. Tubutse ko Colonel Muporo yahoze ari umurwanyi wa CNDD-FDD mu nyuma rero yinjira
mu gisirikare c'u Burundi yarahagaritswe muri Nyakanga 2015 akorewe ku biro bikuru vy'igisirikare Bujumbura amara rero igihe apfungiwe umusarani muri SNL ngera abarizwa igufa rero akaba hagirijwe ko yoba yarashigikiye urwaruka rwiyamirije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza yahavuye rero ajanwa mu ibohero rikuru rya Gitega aracirwa urubanza rwo gufungwa ubuzima bwose muri 2023 Muporo akaba yarazanywe mu ibohero rikuru rya Mpimba azira ko yiyamirije iganagurwa ry'umunyoro mu ibohero rya Gitega para akaba azwi nk'umuntu adashobora no kwihanganira akarenganyo aho akabonye hose uburenganzira bwa Colonel Rudasi Hatungimana atazira Muporo nk'umunyororo yakatiwe urubanza nibwubahirizwe gasubizwe mu kibanza ubutungane bwamusizemo k'ivyo ahabwa n'amategeko nko kubana n'umuryango wiwe navyo ngo nivyubahirizwe kugira ngo amererwe neza. Mu makuru rero tugiye guhereza ko nayarabana n'umutekano reka inkuru byacu tubandarize mu ntara ya Bubanza ukuntu ngo ubusuma bwiyongeye birateye n'amakenga bahaba muri iyi minsi abanyagihugu bo mu gisagara ca Bubanza mu burengero bw'u Burundi barafise ubwoba kubera ubusuma bukorwa ijoro hama rero habaye ubusuma mu nzu mw'ijoro kandi haba hariko araba n'amaronda akorwa n'imbonerakure urwaruka rw'ubwambere ruri ku butegetsi CNDD-FDD ibidanazwa rero n'ibitungwa navyo nyene ntibabibwira mu mutwe bigatuma rero ubwoba bwongerekana abanyagihugu rero bakavuga ko ari ubusuma burimo kurinda kurenze kandi budasobanutse muri quartier iherereye mu buraro bw'igisagara hari umuyobozi w'ishuri yibwe mu byose rero abasuma ngo barabitwaye mu gihe umugabo yari mu nzu hafi yaho nyene hari ibutike yibwe urukomba amazi naho hari hasanzwe umunyezamu bikaba bivugwa n'umwe mu bahaba abanyagihugu benshi rero bakavuga ko ubwo busuma butangaje kandi butuma abantu bibaza byinshi umuntu rero kwibaza ko abo basuma bakoresha imiti canke amareba hari abibaza ko bafise imfunguruzo zugurira imiryango myinshi bikavugwa n'uhaba n'ibitunga rero navyo baravyiba kuko aborozi nabo nyene ntibagirwa umutwe nabo basuma kuwo 8 Kigarama hari inka yibwa bamaze kuyirondera bagahererwa bahavuye rero batora ibisigarira vyayo ushirira kwa 19 Kigarama impene zine zaribwe ku muhana uri ku nkengera za Bubanza makaritsiye rero ya Buhoro ruje mu gisagara hagati ya Ruvumvu nibo rero babangamiwe kurusha n'abanyagihugu bakaba bavuga ko bumva ibirenge by'abantu bateye ubwoba mw'ijoro kuva isaha 6 z'ijoro hari n'abantu bayerera mu mihana yose ngo bakizizira bidanazwa n'ingo zimwo ibitungwa sinzira nk'isaha imwe n'ijoro ndara nteramiye ibyo ntunze nkabona kuryama ku murango bikaba bivugwa n'umwe muntu atunze inkwavu mu burengero bw'igisagara umutekano rero ntawo kuko umwe mu barongoye ibitumba rero yemeza ko ivyo bintu vyabaye murengera akaba rero ahamagarira abanyagihugu kwama barikanuye kugira ngo bakingire amatungo yabo n'abapolisi rero bama bariko bakizura buri joro baracari bake ntibashobora no gukwira amazone yose y'igisagara abangamiwe ikindi naco rero n'imbonerakure ziba ziriko zirakizura mugabo abanyagihugu bamwe bakababona ko atakamaro ntagitangaje rero ko hoba hari urwikekwe ko bakorana hagati ya mirwi n'abasuma niko abanyagihugu benshi babibona bigatuma haba kwinubana mu mpande zose kubera ivyo bintu rero biraje inshinga abanyagihugu b'Ububanza bakaba babona ko hakwiye kuba ibikorwa nyavyo bikwiriye kuba kugira ngo ibihungabanya bihagarare. Tukengurukiye mwe mwese mudahwema gukurikira aya makuru n'ibiganiro tubagezaho kuri imbonesha kure mbasabe kugira ngo munsi w'ejo naho ntimuzocikwe hari byinshi tugenda tubategurira kandi tubashikiriza kuri iyi mbonesha kure ya Hejuru TV fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenza kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho Imana ibahezagire.